salala luinidana min kasa kawrole taibatin salala لزورات غير الخلق فيها لغربة سللا يهد لنا الأوزار من غير غيبة سللا نمرق فيها الخد بالسعد والغنم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. فضيلة الشيخ الدكتور شهران محمد كورو إسلام كاسا كورو القرآن وتفسير ودعم على سورة البقرة آية كم فلا آية تنسمني سي أعوذ بتنغوني لنا بالله الله تعالى لا من الشيطان شيطان ما الرجيم شيطان من كذا قرلا بنفنتي الله تعالى لا نما دينغرام مبيتو أيوة بسم الله قال اركبوا فيها بسم الله مجراها الرحمن قل أدعو الله أو أدعو الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. مساكين بدالله لمن سهلنا تباني لمن سفنين سرباني هو الله تعالى حافظ التنغرك على الصلوات صلوات الما وصلوات الصلوات الخمس كلهم صلوات الولولتي بأدوئها أصل يوتمان دولا كاكانياما وركوئها النار كون تمان دولا وسجودها أنا سجود التمان دولا وما يجب فيها أن من بي ناكي ناس وجب الصلو كونولا في مواقيتها كاكي أواتو فنانا كاكي كاكسلواتو لندي إواتو لولا إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا واركعوا مع الراكعين السجود مولفي صلى لي في ركوني سجود من لا صلوتو ولا مسلم مولتي والصلاة الوسطى أني سالتي مانغو أني سالتي مانغو ني متوكيدو ني مولتي دولو كو صلاة الوسطى دولو كو صلاة العصر خاصة دولو كو العصر صلو دورنمو وقوموا allo kanitina batola jimilati lillahi الله تعالى دون صلوا لله قائمين بالركوع أرسل الله تعالى لولاتي لكون كيلا والسجود أن يسجدوا كيلا ويقال إسافو متئين له دباتلالتي الله تعالى في الصلاة سلوكون لا خير آسين الكنك الله تعالى سولاتي بالكلام ديامو سياندو سلوكون لا ديامو كيلا سلوكون لا فإن كفتم سرتنا سلانت جولنا في المحافظة صلوات تنقولا أن صلوا كلا فرجالا وتو
السلي البالسي ملوكان يعني فصلوا على أرجلكم بالإيماء السلي السمولوكان كوريا رولا ومن تلبو ننتدي كوني ننكا مبول باني مراي ننكا تلبو كوتوتو إبي تالا نيامي بتاما كنيامي إبي سلتن بالإيماء كوريا رولا كوريا أو ركبانا warang donc aliya sali albe dabolu kan wo warang albe wotolu kono warang falbe avion lu kono awruki bana warang albe selerin fenkan hay suma tawajjahatum aliye nyati lindawo da abe kanyanta abe kanyanta na duta akuntuta amanta fu amanta hinanti bali فإذا أمنتم بلنا لمن يتفتنوما أنين كلوما أنين سلام مبما سلام من بالدنا سلسي فاكلا فذكروا الله السل الله تعالى يسلني الحقيقة بالركوع والسجود يكون مندولا أنين سجود مندولا كما يكون علمكم الله تعالى يعلن دي على نيامي القرآن بانين كنولا في القرآن للمسافر السليك الله تعالى يعلن دي على نيامي القرآن بانين كنولا في القرآن بانين كنولا للمسافر ركعتان السفر لا ونيام أركان فلالي أنيام أياسالي من سفارو على خير معصية أنت لارين على كتاكوكان وللمقيم أربعة ساعتي سيلا ميالون كابي سيران تسفارو تابلو ما ونيامات من دلال أركان ناني سلفنا أركان ناني لانسو أركان ناني أياسالي أبي سالي أنياما فتروفنا أني سبا أني سافو أني وصل كسار توما ما لم تكونوا ما أيالون دي فولا لم تكونوا المنكنوا تعلمون نالس من لون يعني قبل القرآن قبل نزول القرآن على جيونياتو علون دي فولا الما ملون نو القرآن على جيونياتو نيول مو السلنياتي ani alla do albatu nyaliti ani alhala siyamang nya kake nyama alelo ndala nyami bato mai wala ya'muru Allah ta'ala bi ya'mur lokela bil muhafazati tangarola ala salwat likela في أوقاتها أواتولتو وحفظ حدودها أنينكا أنانيل تانكا وأدائها أنينكا سلواتو لدي في أوقاتها أوات مكتارو الفونتو كما سبت إكوكو سبت تنيامي في الصحيحين حديث سهر فلوتو نيامي حديث سهر دفلو بخاري لمو عن مسلمي عن ابن مسعود قيامة عبد الله بن مسعود من يامي ابن مسعود دون عبد الله بن مسعود لمو قال يا بنكي سألت رسول الله إن الله كلا بانين قال صلى الله عليه وسلم كيسنا ما كلا باي أي الأمل كاي بار جمالهم أفضل من صلاة من سمنتياتا قال كلا بانكني الصلاة سلوكي لمو في وقتها وقت مختاروتو قلتم كايكو ثم أي وكلا بار جمال بونو من سياتا قال كلا بانكني الجهاد جهاد لمو في سبيل الله الله تعالى الدين وسلو كرتا سلو كان عز وجل ما سدام سكلنك جهاد جمال موتي الله تعالى دالي لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم ako forcé kamo forcé kadum din muslimiya dino nyin kono la akabanta nyofa jihado nyofa kele jihado Allah taala ton le sigama jihado afolo mu moti inni yo jihadi yabulu kukurum baro lukan
mbeji nyamu jihado min kala sagi ni yo bondi ya bondi kukuru mbaro kan ya nada ku kendol baro kan ye ni yo ya jihadi aylo dino kan aylo dino yela dimba yal fanal ye ya mari bil ma'ruf saron ya marsilola ye fatandi fana do saron fatandi kuoma dadi donc ibe de maro mi ibe akela muslime ala wo ye de maro ke ijato la kedur koto ijato la dadi nafa karola amanke ndi ka foko do nyo fakelo yebo mol city ifambala ibitala mol fala iko jihadu la moti watu wotambitale ku siyata jihadi siyata inyamu ita adama dimu inyamu min kala dino nyin kono la min ta adama dimu lu niyo kasaroti min ta adama dimu niyo kasaroti jihadi siyata inyamu min kala ye fam forcé isembo la ani posidala baro kola momo niye mole fa iketo be jihado ibole ke kan lahira Allah taala be ni nyoyale be ni kala ilo ni obo sabola le ilo ni obo sabola ni woni ni yafa Allah taala sabe julo jeto se ni odi la kefa tanko yo ni yo lumil fa tanko imebandi wal be tajola toujours ibeni oduneto tun iso be la saya kunan wala ni makaka mi yake isenene rinda bela isabeke isina ku ga mi sha toti abada ya hankato janna mata kono la ike misilmoti do misilme ya daji go min na ya nati ye ko di umme bela do anyo hawe yammaje ya rab almabe soni ala ama be soni ala kultu akon kay abdullah bin masud akon ko Allah kila tugu summa ayyuko la barajuma lefsi sada tugu kala kila baya bankenye birrul walidain ulula fuloni nyalomo kala ngo kila baye kala abdullah bin abbas ya banke haddathani bihi rasulullah Allah kila ba fa atelen kancani ni hadisullah sallallahu alaihi wasallam isinama kilabama wala astajabtuhu hanninga kilaba ntunga ajidininu la zadani asanjidi wallazina Allah taala dali mol milu mujumalu to afauna ibe min saato timala minkum alkonola alto keluto wayzaruna wal beturi kala bina turi kala azwajan musulla ila saya koma wasiyatan wasiyo le hawla mayata awajabita wa musulla kuoto alaihim wasiyatun wasiyo lebe womol ma be min sato e batiman dila musol be ko ma inyamu wosiyo be ma ila musol la kuto li azwajihim ila musol yani wosiyo le tarte ma wosiyo be ma ila musol ila nafuloto ka wosi ibadi masutun ma nin ku ketan na al sendina musola al saketan boke dahamu fenti musoliye ila la hawli fokata bula samala yele mola ya fo sankinu yesi isa fo kotake mata boke nafakar lanti musoliye ila la hawli fokata bula sanji kinu lati mola ghayra ikhrajin alkana musolu bondi isigi dingiralu to kedlalu woma surtout hilabo do ilabungulula hinno fele ka foko ikelle banta kelle banta kelle ban hamusol labo don fon kake fon isa musolu isa ibondi do anadin kuntolu so musolu bondi do anadin kuntolu yar almabe son yala ina man sahinante ya fa in kharajna ba nim musolu fon tata bo
ifon lani diya kan ya ifon sawo la ni musol tata bo ikella luo kono ifon lu sawo la فلا جناح yango mantara alaykum altalke kabila kilinyoluma waranke ke talaluma ke badi masutuluma فيما fento fa'alna musolha min bara fi anfusihinna ifan lula wara ifan la kuhoto min ma'rufin kabrin saryan ya marsilala ya ji katal yini ko fanjan kundo be nyami li tajwiji futuo kammala nim muso tata bo akela bun kono la muso بعد ما خرجت من بيت زوجها او تزوجت مصوبه اكيلا بون كونو ورا سيد لا دولو سوتو اتاتا ولا تو ني وانت مصو كي دولي ايا سوتو كي دو يا فوتو فلا باسا تورا توتو ميمو بروبليم اوتي ke badum lu ورا كيتا لالو ye muso ni ya bondi ke la luoma ni wonte ke la bunla sanji kilu mantimma wala problème oti Allah ta'ala dale Allah ta'ala azizun nindi lale mati ala man sayato hakimun mutabenna le mati do ala barolu to mutabenna le mati ala barolu to fasal folo abilarin te isafatu walla Allah ta'ala azizun nindi lale mati o mo yankatoma moyankatoma momiye ala yamar kuwolu ayituje hakimu kuto bennale mati ala barolu to moti ka muso min ke fata ka tu kela luoma anala bula hansan kilun haye tambi don ayo ni ko abul katal keta ayo la wallahu alamu hana man koti Allah ta'ala hinnante ya ahole lajan ومتاع ومتاع دام كل تارتا للمطلقات بلا مسوليه بالمعروف de salimo ya marsirola bil ihsani wal falini nyarola anin fonin sireyala ninke nabe banna anyamu wosila ala dimba yala kuoto mumoti afutu muso dala kuoto na atara nin fentimu hani bondi awosi niyodo diola ado dimba yala hakaye de jusumayan diranti hakaye donc hakil sabatin diranti Allah taala ha nati wala la hakan o wosi o muwajiboleti alal muttaqina alnyasilan naluma alnyasilan naluma dunya yubayyinullahu Allah taala belankel mandirkela kazalika ayati alaka kuolula lakum aliye kazalika bilankel mandir nyale fonla bilankel mandir nyale fonla fasarfulu abilarinte isafatu yubayyinullahu Allah taala belankel mandirkela lakum aliye ayati ala ya markuna ala fatanduku wolula kazalika lilankel mandir sifalela lilankel mandir nyalela la'allakum adoba tatel min jeten takiluna falsi hakil mayano falsi hakil mayano fema Allah taala yali yamar minna falsi hakil maya ثم ذكر الله تعالى نتفين كندرك كبر خزات بني إسرائيل يقولوا إلى كيلو كبار ولا ألم ترى أفهم كبار الكبار دكولوكو أفهم جيرك فسر لاركو لم تكبر يا محمد في القرآن فهم كبار كبا يا محمد القرآن ونكون لا
إلى الذين مولا الهالوما خرجوا يمول من بوندي من ديارهم إلى الول كو إسافو خرجوا مول من بوتا من ديارهم إلى الول كونو لا يعني من مناجلهم لقتال عدوهم من بوتي إلى الول كونو جاول كلندو كما وهم ومولو أولوف بويلي جمال ميتي يعني 8000 مويلي سيلمو حضر الموت فجبنو إناتا جيتو يا تا أن الكتال كيلوما كيلو كيلا حضر الموت saya nyasila sabula ko kulo go saya fanta go sabula yani makafatan katilu faro nyasila sabula kana tefa fakala lahum Allah taala daliye mutu albefa fa amatahumullah Allah taala befa ay be sato timandi makanahum ilo dingira fanto summa ayahum Allah taala nate be balundi bada samaniyat ayamin til say tambo kola inna Allah taala lazu falilin fonni siraya dun kele mati mu'minoluma fonni siraya dun kele mati mu'minoluma nasi nyumoluma sabo ko reke inna Allah taala la yufalin foni siraya dun kele mati ala nasi nyumoluma yani ala haulai li ihyahihim nyumoluma dali badundo sabula ila fakola ولكن أكثر الناس برنيمول فيمبا لا يذكرون إمي الله تعالى لنيمو إما جانسا عليه بالندولا الحياة الله تعالى عليه غرمتي يندوكم ثم قال لهم الله قول الله تعالى ناتا داليه بعدما فهمتم قول حياهم الله تعالى يبي بالندي أي غرمتي يندي وقاتلوا الجهاد في سبيل الله الله تعالى لدينه دسيلو دكورة تاني نوكان الجهول دالي كله واعلموا ألسنين لهم أن الله تعالى سميع الله كما كان ولما يلالماتي عليم alnganyol fana lon nalemati alnganyol lon nalemati alnganyol lon nalemati ku batu ko mo anal yankato illam tafalu ma nal man fam bara umirtum bihi ngaliya marmin barola summa hasal mu'minina akola Allah taala nata mu'minulu ay suyindi ala sadaqati sadabo kan ako Allah taala len daro alam tara fe man jer ke ya Muhammad illa afere man tu kibar ke bay illa alladina molu kam molu makraju min bata min diyarihim ila luolu ikono la fe man molla ko ima dante ba moli ye min bata la luolu kono la homu urufu mo wili jama le mo wili sey ko hajira le mawta saya nyasila nyasabula kanu ko mol keta atoko jang arbaat alafin mobil nani ba tafsir do ko ko mobil sey tafsir lal wali taje aw karaju firaran wal bota bor laluti min ta'uni ta'wono lema kalu iko natin tabinala ardam bankulo to de sabiha motum sayante banko minto de sabiha motum hatta ija kanu
do han fay tata si bi mawdi kaja wa kaja dingira karni dingira karima kala lahumullah Allah taala daliye mutu albe famatu ibe fata famarra alayhim annabiyyu madona ta tambila min al-anbiya annabiyyu moluto fada arabahu wa ya mari hodani ay Allah taala dani an yahum fa Allah taala sibalundi fa ayahum Allah taala yibalundi fazal liko munjata qawluhu wa Allah taala ala daloti azza wa jalla man saba man sakallanke ngalam tarafele imallondirke ban ya muhammad illa alladina molla ko kibarola karaju mol mil bota min diyarihim ila wol kono la hum womolu ulufun mobil wil jama mimiti dol ko mo wili sey bar fasarla dolu ko mo wili nani do hajar mota saya nyasila nyasabula anin saya fantan ko sabula wa zakara khairu waidin mo kilintana hafin ko min salafi mo fudo sawarun luto anna hawla il qawma ko nyimmolu kanu nyimmolu akeketa hala baldatin sate dunkel lati fi jaman bani israila ngol jaman oto astaw kamu addahum ila banko tinyate fo fe la banko sumo do abe bala wa asabahum biha wa ba'u albalaba hi soto ila banko to sadidun albala min be gol yari do fara fakaraji natanabo firaran borlaluti min almawt sayama haribine keta borlaluti ila albarri yadi kata tintolu kan fana jalu ina taji wadiyan konya do to afya konya min be suma yarin afonyo abe siyarin jebe yirwarin famala uma ina refon fandi bayna udwatehi min be konya nyin karfulo be tema ifene tabe to fa arsalallahu ilayhim malakaini Allah taala nata malaika fulaki kan ahadu ma wa malaika fulo do kilin min asfalil wadi o funditeye konya koto ma fon wala akaru malaika do min alahu o funditeye konya samto ma fon fasahabihim o malaika fulo sonkatema sayhatan wahidatan sonka nyakilinna famatu ibe fata o malaika fulo lo sonko sabula ilo sonka malaika fulo la sonka kan sabula wala wud kan sabula malaika fulo la wud kan sabula ibe fata an akiremu o fe laban ka te folo ma he laban ibe fata ma tata rajulin wahidin ke ba kilna fanyala ibe da fata nyola do secondo ni minito do amandi tema fahiju ye kafu ila hajayira la do ma joye do ma o buniya alayhim judanu inata dandan lema ngo fanu nimol be bantale وتمزقوا إبيل الحال كنتم وتفرقوا إبيل جنجانتا فلما كان بعد دهر بين جمان نتامبو كولا مر بهم النبي ما دو تامبيتلا من أنبياء بني إسرائيل النبي مولوتو نيمول lu ñi milnata ñindulato ko ñañindulato e jebe fandi ibe fata jaman tambo ko la marabihim annabiyyu annabi ma do tambitela min anbiya bani israila annabi mo doluto yukalu lahu isafo annabi mo ye hijikilo ikay hijikilo fasala allah taala dani an yahum fa allah taala sajimolu asibalundi ala yadehi atabulo kon la mumoti do ala duwa kan fa ajabahu allah taala hadankum ila jalika wakan wa amarahu allah taala ya mari an yaqula kaya fo ayatuhal izam atal kululu al badiyat kulul min murkata inna allah taala ya murik allah taala bi ya marla itokul mulkaru an tajma'i koy kafu nyoma fastama izamu kulli jasadin fate be kulo do kafuta nyoma ba'duha do kafuta ila ba'din do kam summa amarahu allah taala nata
ayamartuɓum fanada ay kiliroke ayatuhal ijam ad tel kulkotolu inna allah taala dal allah taala yamur allah taala bi yamarla bi an tastaki koye yesiti bi an taktasi koye hasiti lahaman subola wa asaban ɗo anin fasola wa jillidan ɗo anin gulola fakana zalika ɗo woketo ñama wowa ata nabi omo ñi yusahiduhu a beñi alhaalolu aba ñaala je kan summa amarahu allahu taala nata yamare fanada ay kiliroke tugum ayatuhal arwa atelniyoluwo inna allah taala dal allahu taala yamuruki allahu taala be yamarla an tarji a kullu ruhin kon yoɓe kilikilina ha saji ila jasadi fate kan allaji fate min kanati atini o ketanu ta amuroho abe fate min aba banundi kan kulo ka baɗo kan mum moti aɓe min ballundi kan faka mu ñimmoli ɓe natalo ahaya an ɓeɓe balurin ɓe wilta yanjoruna ɓe la saharo ɓa ke kan ɓe felero ke kan o kadi ayahumullah atar allah taala hi balundi bada rakdatihim ila sino kola mo moti saya sinowo kola attabilat sino min loɓe jan yarin wo homo gotomo ñimmolu yaqulude bafala subhanaka sen ñabe yemmari la ilaha batman sama soto to ñañama illa anta feta allah taala wa kana fi ihyahim ibratun wa kana ibratun tasir le tarta fi ihyahim ñimmolu ibalndu kuwoto o dalilu adi dalila kati mimbe danken yari ala uku il maadi ñino la kela ye ñina ida fon ñina wilo minna saji dingirato ajusmani wilo min keta fate kanketi ha fo sago kaɓe kelale ko fatel beɓe sagilande niyol beɓe sagilande do fatel kono la sedi allah taala ɓe ninama ɓe aɓe wilin dilale ni fatelu yomal alkamal musini wali haja kala wala sabul allah taala dali ñimman satili nim bañi ñimman sa fonninsire bañi ñimman sa hinante bañi inna allah taala la jufal lim fonninsire ya dun kele mati ala nasi moluma yani ñim moluma ay afasaro fi ma fento yurihimu ay jerindi ko minna min al ayat al kaquluto al bahirati min wendirin wal hujaji anin dalilol la al kati ati ko mi be danken yari mu moti je ninje iko ko masima wallahi dadi iko ko masima wa dalalat anin kandandirolu adda mi kadi kandandirolu lu miliyalon ko iɓennindirin dami kadulla ɗo ka kuwo ka moñon kolomo ka si ha dawola dami katu ñing jang dalili lelo muyinti dalilo min futata ha dawola mi yalon ko aman tumo kili yafinoto addami kati walakin aksara nasi bar ñimmol femba la yaskurune mi allahu taala imi yala nemo imya jansa ay afasabu la yaqumuna imendo bisukri ma fa jansola an amallahu bihi alayhim allah taala nemate ma fa minna fi dinihimu ila dinoto wa dunyahumu ila dino kunyato dunyahumu adila dunya kunyato wa fi hadhihi alqisatu ni alqiso ni isafo wa ibratun tasir lan tata fi hadhihi alqisatu ni alqisoto wa dalilu anin dalila ala ninka anna ko kunyamu inti lan yokhini hajarun ko fantan ko me munafa min kadarin dola tegema ka fo ko nganke kunne wen kisindi masakilun ala la tegoma anna ko kuñamoyenti damal ja kisirante kerin seme dingirame soto minallahi kaba allah taala la illa ilayhi fa allah taala fondoron fa inna haulayi ñimmol min jete haraju ñimmol ñilbotale le firaran borlaluti minal wabaye albalaña do talaban iketañindir laati de tulel hayati garante ya ala jan yala mumod sima yala pour
kana fa juna nyami donc umilu ye bara nyoya bitankidi kasdi him kelkel ko burkola moti wala msimayati وجاءهم الموت ساياناتي كان سري أنتر يا نعمة في آن واحد واتكلمتو ومن هذا القبيل الحديث ومن هذا القبيل الحديث الصحيح من قبيل من نكون كمل فاتتين حديث ساري ناتجه عن ابن عن عبد الله يوم عبد الله بن عباس دون عن عبد الله بن عباس أن عمر بن الخطاب كسرنا عمر بن الخطاب لو خرج أننا وتلا إلى السماء تاتا سامي حتى إذا كان هم فاتتا سي بسرك دينكراتو لقيه umara ul azinado kelo nyaton ko le ha benyo ya abu ubaydata bin jarrah abu ubaydata bin jarrah be konole wa sahabuhu anaka fu nyolo fa akbaruhu ya kibaru minna anna al waba ka fu al bala karwa ka al bala keta bisami samide al bala ka be sami fa zakara hadisa anatani hadiso fin koye nin kabilo ifanya anato hadiso adantageye asateye fajaahu abdurrahman bin auf nataka wa kana atra abdurrahman bin auf tunketanu ngom dagayaba atun abi madranki yarinne bi bali hajati alhajo do kamala fakala abdullah bin sena umar kai inna indi ilman dondi ben nte batala jam min hajani alhaloto samitu rasulullah ka tunte moy alla kilala de sallallahu alaihi wasallam kisina ba kilabama taqulu kilababa bankela ija kana ni alwabani albala tarta bi ardin bankuto wa antum biha ayatar albe sabatir go bankoto fala takruju alkana bo bankoto firaran do bor sabula ko minu albala wanya wa ija sabitu min bannale albala may wa ija sabitu nale may rike bihi alwabani albala la bi ardil banku fanato fala taqdumu alayhi alkana taje alkana tal bala kanje alkan taje famidallah umar donc umar allah taala tentu suma sarafa anata sagi donc abdurrahman bin awfi atumbe marranke yarin nu alhaali dola bira nata atel nata ni sen kan alla kilal banke ni sen kan de sena umar ye ka fo kana ta same ka to nte ni moy kila bala do kana ta same taw ya bayi وقالوا أن الله تعالى على دار وقاتلوا الكلوك في سبيل الله الله تعالى على دينه أسلو كرتاني نوكا وعلموا الجيل أن الله تعالى سميع لكم كون مويل المات عليم الله بارو لنا المات فسروا كما يكون يمي أن الحجر فانتانكو لا يقيني أتمو نفانو لا أتفون فين أتانيون لا دومين القدر دولا تغوتو كذلك الفرارو do boro fanan do betenne min al jihaduma wa tajannubuhu ani afanjam fola la yokar do ajala boro te sata sutian dinola wala yubiduhu ate ajam fandino la fanan bal kumo dabula al ajalu sato al mahatumu sato akita lagi akita safe fennati abe yug dardin allah taala ki taala wati minna ati tamido wato han sahan kilon le rala warrij kul masum hadiye fana warrij hadiye fana al maksum talafenmu ngomu kaddarum allah taala hadiye ay allah tegele ha yugu dari mutakannanu harje abi dankenya rinne
la mahalata kartala ikata nyama e harje ibo sotlale yaade ka Allah taala be to benne akata to ban fennati la yajadi fihi fente nasilaje wala yankas minhu la yajadi fihi femme jidije wala yankas minhu fem fana menasije kama qala taala Allah taala hada لنعمي الذين قالوا لإخوانهم وقالوا لو أطعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين مول ملكو عباد لموتي مدينة منافقون دولا كما كان الله تعالى أبول تساين كان كي بعدهم ليه ألسي الكنتا كلا محمد بافي دجهادوتو الكنتا في jagolu to ike baado naata Muhammad batum anan saibol yen intel lamani na kuma kan to trambinu ital fala jahdidullah itudo kuma kan itolo fala Allah taala dali kul Muhammad babanke fadrau an anfusukum al maut woto ni al halo bo nyaale al saya do ala miral fanna do antel munafiqulu in kuntum sadikina satnal kita to nyafulati Allah kuma kan to kafo ko nin kilaba na halla moy nu Allah kuma kan to nu trambi nu ital badum fala jahdidullah na fakiyal fele na fakol kuma kan fele wa qala taala Allah taala daltukum wa qalu rabbana lima katabta alaina alkitala laula akhartana ila ajalin qarib كل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. إتى المنافقون إتى لكم كم فله وكاريكو ربنا ماريو لما كتبت علينا الكتاب منساب منا يكلو فرلا ينتلما منك لو فرلا ينتلما لولا أكرتنا نيتون انتل دغندينو إلى أجل فكتاب لساتما قريب من بسوتيارين نو نام بريباري قريب من ساتو بسوتيارين موتي يبجيتو يا ibalo kuma fokante kul mama babange mata dunya yinda mo kalilun abdo yarinne bi fasama lomu wal akhiratu lakira min jata khairun lakira li hafisa liman moye ittaqa mislanta daman sonya wala tuzlamun Allah taala mi alto nyin fatila hantamare ko kan fura le rala itana aksila Allah baroto أينما تكونوا الله تعالى أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مسيدة الله تعالى ذلك إلى بانكي منافقوليه بانكي مدينة منافقوليه أني اليهوديوليه الترداو دا سيابال سطلالجي أينما تكونوا يدرككم الموت الترداو جدا سياسال سطجي ولو كنتم هنا التردالي في بروج بنجنبال لكم لا مسيدة من بكرة تارين ولو كنتم هنال ترتا في بروج بتتبالغ كون لا مسيدة من بكرة تارين ورواينا من فيلا أن أمير الجيوش دكلو كان داما ناتون كوما نكومو دامين أساكر أنين كلو سنراروما وهامي حوية الإسلام أني إسلامو دكارو تنغلا وسيف الله أن الله تعالى لفهم المسلول فهم من داب ديار أبي كنارين أكتب سفنتي على أعدائه الله تعالى بجول كما أبي سليمان نقول مسلمان فاتي خالد بن وليد كاولي خالد بن وليد رضي الله عنه أن الله تعالى بن لاما أنه كوكو نعمتي قال يا بانكي وهو أترى خالد بن وليد في سياق الموت أبي سياسيرو
aba kono la o kulo ko saya le jengendiro kono la saya siro aba kono la kat sahibtu ako walla enta sediyata kajawo kaja nyinkele karito nyi jihadi karito sediyata jihadi karito mawki fan mbelori ko bekelo ke kan o ma min uliwin sediyata jihadi kari adin jihadi kari mawki fan mbelori noto mambon noto mambore nen mambore o ma min ulwi sufo kilinta kerin min aadai sufo luto illa wa fihi doramiyatun fo bege fayno fay taraje aw ta'anatun o war fo tamba surno aw darbatun o waran fo fambusarno waha ana ja ntafel amutu mbe fala ala firasin laron kan kama ya mutu liiro iko nyo mo sifanyami fala namati ayun jubuna ajubana alaka na jito nyasino yani abala ni annahu kata kale dubbu bin walidi yata allamu abidibin dibinna bi kawnihi ala kesabula ma mata amanfa katilan famoti fil harbi kilo konola wa yata asaf abe sunula ala jalika wa alhalu laka wa yata allamu abidibin dibinna an yamuta kabe fala ala firasihi ala larankan من ذا الذي الله تعالى ثم حسن المؤمنين الله تعالى نات مؤمنولو انا تي سويندي امونو سويندي موتي ينجوري امونو سويندي اي سويندي دفا كاروكان من ذا الذي موج مالمو يكيد الله مس الله تعالى دونتو هردم دونتور نيالا حسنا مبني ياري إلهيفه فانسا برادو جيدي له غمارية أضعافا جيدي الجمال مالا نكون بسياري يخبد الله تعالى أسمو هرجي أساموتا أمين هرجي متو أيالا نين هرجي الله تعالى جوا جمتو وانت دليلتي من سبو كندان دي حرجي سيتي مو دالا كنا قياما ويبسط الله تعالى سهرجي فيني موي فيني علينين كمومية كهرجي فيني موي o manke dalilati min se mo kandandi di harje fene mo fanna kunna diyama la Allah taala dali man zallaji moju malamu fo mo sotal ba yaqulullah mis Allah taala la miskinul hajo jara Allah taala don to mu moti la miskinul hajo jaro lo mu hardan don to nyala do hasana mi be nyaari fi sadaka sadaboto mu tasiban hake badaji bibaraji ni nati sadi kan to nyama to nyante ya nyama min kibali Allah taala ma fona min kibali Allah taala ma fona yeke baraji ni nati Allah taala ma fona ikana kunto bilarke وترجعوا فيدائفه الله تعالى داري نسا براجو جدي له كوماريه اد افان جدي لا كثيره بمسياري بواحده ناي كلينك نسا كلين جو بالفاي الفين بالولي فلالا ya wili fulala don tornya kili dal sikili wili fulala mu mani kesa kili wili fulala mu nyo kesa kili do wili fulala mu da no tanolo ma asbaha dalika al fami hol mun tanoya وترجعون Allah ta'ala dal sidafon be diya ku ya to murundi ile ni mazakinu la nole kan وترجعون دافون بيس دياكو يا تو ساجي إليه لما زكيلو من لاكيرو لكان بعد الموت سايا تامبو كولا فتو جاونا سي دافون بي براجي بأعمالكم فتو جاونا سي بي براجي بأعمالكم الله بارو الله نجات هذه الآيات آية نجيتا في رجل كبار لكوتو من الأنصار
madina lansa rio dole mu ko yukanna isato lam fila abadda dai kai abadda dai aw abadda dahati aw abadda dahati wala fo abadda dahati Allah ta'ala dare bismillah alam tara afa iman kibarul keba ko kulo ga fe man jerke fasad laru ko alam tukbiru afa man kibarul keba ila malai jamakan min bani israila bani israila ngolu to min badi musa tamokola izi Allah ta'ala to minna qalu wa jamaluko linabiyyin annabiyo maye lahum annabiyo mumin beye ibas malikan man sake kilaya lana ya man sake ya nyaton kaya lana ntaliye nukhatilu fansa jihado ke fi sabilillah Allah ta'ala la dino silo kortani no kan ko man sake fe kala ha kom anam yamo koye al asaytum afala sayna laban in kutibal kitab ni Allah ta'ala haji hado farleya alaykum do alma Allah tukatilu kaltina jawul kelela kaltina jado kela kalu nyimolu ko o malana nyumentaliye Allah nukatila kom me jahul me jihadi fi sabilillah Allah ta'ala ladino do silo ko tani no kan o qad akhrajna ayatra jawal yentel bonni min diyarina nabul kono la wa abnahina yendimul ninna musulu anin bon solu yol marabureya falamma ala ta'ala datu minna kutibal kitabu bilna kelo falla ya nga wajabindiya alayhim nimmoluma tawallaw yekodi do jawli kelola aram yekodi an kitali aduhim jawli keloma jawli kelandola illa qalilan fajaman doro minhum yumul konola dolo ko jaman wo salas mi'atun o salasat asar rajulan ke ba ke saba de tanin saba doron mo ke saba tanin saba wallahu Allah ta'ala alimun lonna lemati bizalimina jalimul la fantoni la lulla allajina tawallaw mulla mulmin yekodi an kitali aduhim jawul kelandola وقال لهم نبيهم إلى النبي مناتا بانكية إلى النبي مناتا بانكية إن الله تعالى كلباس ملكا كلباس تالوت الله تعالى أبدا تالوت بلا لكم علي أبدا تالوت أي تالوت لندي لكم علي كاكي kaki alukan malikan kake man soti alkono la mumoti bas jang kabondi kaswandi ay talu sa kad basam talu taswandi malikan kake man saketi kake man sat lakum aliye malakahu alaykum ay talu tamarandalma قالوا ملك أنا يكون الملك من سيسكن ونادي له تالوت علينا انتلما وليس هو من سبت الملك وليس هو من سبت الملك هذا تالوت amanke masabinti ntelu ntella hola mayata bil mulki man sayala minhu do hatam bitalu tala asimu wilu laman saketo dika fay asimu wilu be mfo kan laman sakele ye ila annabiyo mo wo dika fay asimu wilu yedala kasilo annabiyo mo
liye iko mi asmi wilu im aslana malkan man sake suwasirin teliye dukatul fon si jawol kelendi ngo man sake wala yamaro kotola fi sabilillahi allah taala ala dino silo ko taji no kan asmiyu nata fayya yaral tel albe inno lale ni allah taala jihado na ya farla ya lumma falbe kelo kelal ban donc jele asmiyu koye allah taala fele ay taluta kal kunna man sati ay taluka kal kunna man sati iko asmiyu ma sayase trano nyaadi le taluta ye ntelma taluta ni amanke man sa bon soti amanke man sa dintati bila be mbalu manke man sati ولم يؤت سعة الله تعالى من يروديا ما إما يروديا لا ننتالو تما من المال نافلوتو الله تعالى من يروكاي نافلوتو ليس له سعة المال نافل يروتاي ينفق فا أسنفك روكينو نافلو منا على الجيش كلوما قال أسمعي لكويه إن الله تعالى إن الله تعالى من جتين الله تعالى أستغفره الله تعالى لا يسواني أتلا يتالو تنسواني أقداره بالملك وملكه الله تعالى لا يسواني على من سألا أيا مرندي عليكم أمرندالما الله تعالى لا يسواني kamaran inna allah ta'ala astafahu allah ta'ala le talu tan yiswandi alaykum do almahamaran dalma wazadahu allah ta'ala haji di fana fonni siriyata ma bastatan fenerola fil ilmi dondo kono la isafa tumu wajadahu allah ta'ala haji dindi bastatan fonni siraya bala fil ilmi londo kono la Allah ta'ala fonni siraya tama barke londo kono la yani fi ilmi al-harbi do kelo londo kono la wal jismi Allah ta'ala fonni siraya ta ama fateni sembo fananna wallahu Allah ta'ala yuti mulkahu asala man sayadi man mohola yasha yadi ola ni mu'minna isafana walla Allah ta'ala yuti mulka yuti man asamoso mulkahu ala man sayala yasha ala ni mu'min dunya ninja wa illam yakun hanni wa mumanke nisbatul malik masake dinti masadinti walla Allah ta'ala wasi'un ala hinnante ya abiyir warinne walla safatu walla Allah ta'ala wasi'un ala soro abiyir warinne da fon mebema alimun lonna le mati mo fanamma abe ala man sadi la mu'minna lonna le mati mo fananna aba ala man sadi la mu'minna san ko la min dir min nabiyihim ila nabiyyu wala an yu ay yina lahum malkan fo si man sake do kere ye ko minhum telefon kono la ko man sake ka suwandi telefon kono la fa ayyana lahum taluta ona taluta suwandi ye ko kana taluta keta rajulan kelati min aznadihim itosorda sollumu ko lam yakun taluta manke min baytil mulki fihim man sake bunti kono la amambo mansake bun kono mansa bon sonte itel ko jele anna yakun lahu mulku alayna ni mansa ya setarano ni nyaadi lentelma asmarano nyaadi lentelma mansa tabuloma ay afasaro kayfa yakunu malkan alayna askeno masaketi nyaadi lentelma wananu ahakku bil mulki intel hawla ma yata mansa ya laminu katamitalu tala ko lam yuta sa'ata Allah ta'ala afolo minti Allah ta'ala amayir wadi nyinta
min taluta la do min al mal nafulo to ay afasaro summa huwa o ko la taluta ni ma haja kafni ni alay man sama itala tan min do la ka ke man saktin tel kunna fakirun fuaro le mati la mala lahu naful tabulu yakum asilono nafulo minna bil mulki man saya kaman dola ani man saya jankun dola wa haja itiralu minhum ala nabiyihim yene ballu ila annabiyum ma wa ta'annutum anin kan ko ta wa ta'annutum anin kanja yene ballu ila annabiyum ma fo isi ko la dino annabiyum ni na kuma kan manyami anin kanja وكان أولى بهم طاعة وقول معروف ثم أجابهم النبي وقال النبي منات جابروك قائلا كمالات إن الله تعالى دال الله تعالى استفاو الله تعالى لها سوالي عليكم دون علما أي أفسروا أكتاره لكم الله تعالى لها سوالي من بينكم كابون دال تيما كاسوان دي التيما والله الله تعالى أعلم به منكم الله تعالى أتبلني من تالوت الحال لكتم بالتلا يقول النبي من بابان كليه لست أنا أنت مانك الذي موتي لست أنا الذي أنت موتي آيانته ننتل سنتالوت نساسواندي من تلكاي نفس فما فولا بل وكمو بلا الله تعالى أمرني به الله تعالى لهن يامر على أكون أسوان دالتيما لما أتم منا طلبتم مني لكبير هو نيننا الله تعالى أتدى أسوان داليه وزاده بل الله تعالى هاجيد له بس تتنفن نسري على فينيرو لا في العلم لندوتو والجسم دعني فتيتو أي أفسره وهو تالوتا ما حاجة كفر نمو مبيما ألبا من بفوكا كافوك نافل تابلو على منكم أتلا لندو ورت البيتي وأمبالو أتل فنك سياتالتي وأسكالو منكم أتل فنك نياني تالتي أتل دانيا تالتي وأصد قوة أتل فنك سمبو سياتالتي غوستا بودا أتل فنا على سبرو awartalti akel sabar lati fina bi kelo kono la atel da sabaru wartalti kelo kono la wa ma'rifatan fiha atel fana ala londo awartalti kelo kono la do kelo la kuoto ay afasaro atamma atel betimmani altalti ilman kata do kafri londila wa kamatan minkum anillo la katambi do altella ni yaje tum isaman sama mun jato wa min ha huna hata yindingidama yambaki ni hawla ma yata ni hawla ma yata an yaku nal malku comment so yake ja ilmin lonu dinketi manso anyam kala lonnati wasakini hasani adanya fana nyamunyi nyala wasakini hasani adanya nyamunyi nyala ni yaje iman sama muni jato wa kuwatin sadidatin asema anyamu kala semi ma fananti fi badanihi afateto nafsihi ana jato to munna ni yaje kitabo gon ni tafsir safira ko ako ani ajato to ani oto mumu aka decision ta no afaya kana fo kalle mbula decision ta la akana ke telecommando ti mol ka man kile afan ka fa su decision ta no aka ku kena afaye aka ku bandino do afaye summa kala okola allah okola ni annabi mo anata abanke ye walla allah taala dal allah taala yuti mulkahu allah taala salaman siyadi mamola yasaw ayadi wala ni mu'minna ay afasaruhu allah taala al hakimu atil mukitla man sote
الذي كتلا من ما ساء فعل من دياتاي دو أكولك ولا يسأل أما يفعل إن الله تعالى إم يعنينك ينكمنا وهم يسألون كدافعون له يقول لك يعني يقول لك لعلمي الله تعالى اللوندو كمالا اللوندو لا سوا كمالا الحالو بيتو اللوندو الحالو بيغورن كاتودي وحكمتي اني اللوندو منفما ورافته ان الله تعالى انا على هننتي بكلكه دو على دافع لله ولهذا والسبب قال الله تعالى دال ولا الله تعالى واسع على هننتي ابي يروان دافع بما kafako ha mtelle nini hakan hani Allah taala do tantoti yo mo molije iboku wolu ibo natari ikmol ni sonde med wal kono la mo tabirun le moti ima alalo balol le mu mtelle nini hakan ni mo kar ni mankan mtelle nyam kelate ni mo kari ni mankan a keten ko ko be itana bulu ni ya itani le ha foko Allah taala ala fanin siraya abafana walla wasiun Allah taala fanin siraya abe yirwalin ante karkinina ante lakin fananna yomum bi yomin yaje donc Allah taala la ko be afan le bulu ni jongol ko ibe ifan ke la kuti Allah taala ala ko kono iko be ifan ifankela do marandir lati Allah taala alam maral kol kono la ni meke kum in doya do animalo me fatan in doya do animalo me fatan Allah alam hasiyajalu bisalati ma tasauna illa an yasa Allah adafon fenela minna fani Allah ta kitita minna ata kituna fenna fani ala kitita minna munna alhalol bo nyama rabbul alamin karatam dafon be mari eta dal mom balda wato do kalama asal farfana aljabala alsato timmal wato do kalama alsa afo nyaadile ka fo swandiro ko etara do ateli Allah taala ni masakini ni ala kito kono la ibe fam la problème ko la walla Allah taala wasium ala fani sna ya bi warne dafon be ma munna asaman sadi mo la han adiata e kadi mo min hanna manke man sabinti hanna manke man sabon soti wallahu Allah taala wasium ala fani sna ya abe warne asolondo di mo la hanni abembalu na falu wol manke lo ni dunketi hanni amambo lo ni bunkono hanna amambo lo ni bunkono ay lo ni bun fonta ke ngo mola ka lo ni bunke lo ni bunti momo ni lo ndo ni ya soto ila bungo lo ni bungo lo mo ka fa ni mambo lo ni bunto hanni ama lo ndo ni badna ni na soto ajanna lo ni bun ajanna wala lo nyama yaje jahil bun fata kene mo la ka bunke jahil bunti yaje mo la ka bunke jahil bunti ni munin karanti je ni abanta aban ni karanti ja sake jahil bunti jahil bunti ni karona ta je akita non bunti walla wasu na mo beti modela bangi ni moy alimun lanna limati jon la alhalola ay huwa wasul falil Allah ta'ala fanin ya abe yirwalin ne yaktasu bidamati ma yasa simo kerker alfanin sirala ajata min kerkera la alimul lanna lamati biman mola yasahi kul mulka miya man saya aya wajabin dinini momin man saya hakan Allah taala holonne mimman motema la yasahiku min man saya man kan yaje wodo kakito la saji ni masakilo makakito kabla ni masakilo mbulu فعال لما يريد وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين شكرا صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا وحافظنا ومولانا ورازقنا ومولانا من الشاهدين
سونيا المام الله آمين آمين. شكرا جزيلا لرئيس منتدى إسلام كاسكو بركة المبارجلا أبتا جنجان من صدالو القرآن الكريم أبتا شرحه كو على هذا نامي أتل مول من توغل الله تعالى القرآن بكرنا داودا alse iyetia aliyede katu ni mede ma la moy min bije talonna amboto min nyanya akono fanta yirwata hada jamminna wala mu mansaya dati rais muntada masole mu alonna le mu akaramole mu alhamdulillah se kumo ansata jema almu ala baraji kayitandi alam masir warinati momo ni kunyina bulu abadi lele oto damuta salwato la konse salwato tanga kelondi betake mi ala tele misil mi akunti ni salo beti ata don ya londi oto ibe beti ala le daji gol le tinya femba jama salo alundi bali alamu analum balia anata itan ni fanan mol kana jito ya ala ya mar ko kela ka fo ni ngay kembe kele tenne ni ngay kembe kele ten ala mo fonya ala ko ay yamar min nan mo kedro woto batale bulu mo be laari la bun kono le ala la saato yi taraji woto ala ya mon kol no mo alma soni ala kayta ni min fana mitnya wala dunya kono jihadu la jihadu ani bon woto mo tambitale say ni jihadu le keri ani kela dimbal kudu ke dada ye tara misilme kono ani kela soto fen ke altara dino de masiloto woni wonyo hol no nyoholu jihad kol be keri mil halo isembo warata ina fa wata milni ni bon te kilinti kombo to jamano to le wumuku do balati almu alayhi kisoma ka itandi jombe ala kiti lolum ala be fa kanne kam balundi o fo nyantam kunindila sino mi musinoti ikatare na yemuta be min to je katara alal bulu ni bilta yebalu koteke ka itandi momin jito yata ala ya maro so sola ka jihado ke ale ke niyo batandi ale ina tabori ko be niyo karandila ala nate sato timmaje mo wilwilolu manne be do na ala le amaro kan ka dana ala baluni ka itandila mo kana bori ala le kitiyo koto kana masibo kem bayni de aw fana itandile tafsiro kono bari kana bori ala le kitiyo ma ala amaro ko so kama almu ala en kisoma ana tan nyori fam mo mil ka ala donto ko ala de am ko julo do bar julo jorare ya don to min na han fen keskilin namu dala skilin asake wil fula wil olti man keskilin nyo keskilin ite min no konto dia kama ko ay altala mu julo jolati am ka julo dum almu alem be o barol sonyanye anata dum kitio min kono ten ala sonta nala aba futandila tawla de to kama maskulo lu molde solari ba mo konon kan o kamala non te abata do akono afate wata gandi abenyani ha problème bari nini moldente fanna e kala do mitati kala do mo holtati solo kutiyol be sigini bama kono na salawatu fana sita e ko ha damu tasalu la nyaaya barka bla bema karan kawsuba o kare mialo do ba halal de nyabala do ba filmela woni Usman Bun Affan ani lamay la no mebe milduta ka tentu e nyaaju sa sadilla ko Allah barkabira oni jahera kafulu ani keba kusulu Syekh Alhaji Ibrahim Gabu ani Sayyida Haja Sarta ani Syekh Mudiru Ibrahim Jabi Gasama oni assistant Syekh Abdul Hadi Jabi ani Syekh Talib Sani oni wonyo hon ni be kunton kayala isala dol be bul min Islam kasko kono waflal be wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته وإلى اللقاء. الحمد لله. وأنت سيف سازلي. آمين.